Obo hingke ani second time plastic wire ni bag sanamani bahai nangjak khanai di ani first time sanamani o norok kobangma borok no comment khlaika je naithoka tei full tutorial video tubudi hinai gahai ni bagui nang tini norok ni bagui tubumani abono norok o blog no kaham ke nayo hingke jesuk rungya borok phanchi rungui thangna hinai ang wansago hingke phaide abono kok kubang saya kari samung khlai laisinai. Subaya rok chung bag sanamna bagui oro white color ni plastic wire nakha obo tabung no katal packet kholok drop hingke tu packet khologui nakha ang kholok mani phunuk jaglia hingke iko obno chung tabuk rasok laisinai iko rasoka hingke o kaisa no tabuk khologranai aboni yagulo o abono bo kholognai hingke chung kaisa scale nakha ke tabuk chung measurement khlai lainai 1 2 3 4 5 6 7 7.5 feet nakha chung oro tamni hingke ani thani o white color ni tei wire koroi osukno tongo hani bagai according to wire ang 7.5 feet nakha aboni bagai no ani bag bo asuk torglak khakhayo kulok sasa ongano hanai subaya rok norok tomung no medium size ni bag sanamna hini wansogui tongkhe 9.5 feet khai cut khlai di asuk hingke ongano hini ang khakhayo tei asuk jodi norok cut khainyan thangke norok ni wire bo 3-4 packet le nangnai haini bagai ani kheto 2 packet ni bagai sang oso kom khema naw hingke ba norok tomung asuk kotor khaina hingke wire bo taibo 3-4 packet paina di hingke angoro iko kaisa 7.5 feet khai cut khaija abno no soman khai jotto cut khaibai ni tabo hingke iko nai di orang 20 piece cut khaika 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ke 20 piece angoro cut khlai nakha naidi iko asuk logo ke obno tabuk kaisa jago khe khatori tonsinai hingke iko ang oron bising no kaisa kareui nakha obno tabuk phaikroboi iko haike amtui ke phaikroboi obno tabuk soman khlai nanai iko phaikroboi nakha hingke tabuk obo bai soman khaiui running wear no bahaino soman khai phaikroboi nanai iko running wear obno tabuk soman khainai bo haike no same to same soman khai phaikrobnai iko asuktui mukhrop sinai ta ei haike hingke phaidi chung tabuk chini first knot swnam laisinai iko haike soraui ruo hingke running wear hingke sob somoi no tola side tongnai bo hingke to gurinai bla haini bagai hingke running wear no ta haike rokha hingke tabuk iko tei kaisa no obono mursaui haike sotonoi ri rohonai ta ei haike no osong khasini first knot hingke omta haike no chung 20 knot swnamnai hingke haike khaimani yagulo yang bo ma naisamo yang busuk soman dengkha hinai iko soman ongsok yakho tei kisisa murui ma khainai iko oro jeyang lok hingke ayang tei kisa murui ma khaio hingke tabuk same to same haike no tai bahai hai sanamnai iko norok jesuk rungya phanchi rungnai obo easy si hingke tei bo sakani no mursai sorasai ri rohorbonai iko nai di gabna tabuk trot sakhainai ei haike ri rohodi kolok mang tongkhe kisan norok soton sotonei tight khaina di haike lori thangnai si haike swnamani yagulo hingke yang soman khai khai manayo iko second ni obno bahaino ang soman khai naikha hingke soman no hingke tabuk third ni teibo swnamnai iko norok try khainai di jewaisa pon try khainai ya khorok hingke hingke teibo otolani no mursaui sorasai ri rohorbonai iko hingke tabobno taibo haike ei haike khai tight khaibonai ta hingke norogano kwbangma borok no comment khailaiyo o wire broni pai hinai hingke o white color paikha ang botolani aro hingke kwbangma color ni no available tongo norok thangui pai mano hingke oboni price ongkha 50 rupees ageo ang oro dukmali ni paimani hingke omta haino same to same
abokhe color simi juda abokhe 70 maruo hingke oro botolao aing botolao thangui paikhe o same quality no obo 50 khe mano hingke norok ni ichha norok boro paine oro je khumulung ni boro ani blog nai tongnai rok hingke to norok khumulung go paine hingke obo 70 mar nai hingke botolao obo paine hingke norok 50 mar nai hingke abo tabuk norok ni ichha sin norok boro painai hingke tei kaisa oboni sai rago abokhe tei kaisa quality kwrak no abo hingke kwchatui dura hairojak hingke abono ang use khainai oro ani flower swnamphro norok nugui manano kwchatui kufur kufur hai dura rojak abokhe teisa rago hingke abokhe aboni price hingke 70 maruo botolao oro khumulungo hingke omtahai ang painai hinui naimani nugya hingke oro hingke khumulungo sudo omtahai patla simi no phalo hingke botolao hingke amtui rok manthogo abono ang norok no jotono sabai khana rokha boro o wire manthok tei o wire ni price busuk busuk jotono sabai khana rokha tabuk norok nogo try si khainai sidi norok ano comment khailaio ang rungna muchungo hinai norok nogo try khainai khe sai man thangnai busuk rungya o blog no kaham ke naikhe rungano hinai ang khayo oro tang jotono phunugui tongo hingke angbo first rungya tongmani no haipano YouTube nai nang borunggo hingke norok bo tabuk o YouTube nai surungke no rungan hinai khayo kebo phano gana ro tojono phurungnai kri hayada na hingke jong YouTube no kesa kaham ke manayo hingke abono iko tabuk obono ek line wabai kha hingke tabuk omno soman khainai yang running wire no cut khailaisnai jong iko naidi iko ro cut khaisinai line cha wabai kheno line cha haike cut ma khainai jong 20 not chhanam khata hingke o running wire na ang tabuk kisa khatori tonnai tamni hingke chung obo kwchani line hini ulos chiniwi ma yang nai se haini bagai yang busuk haini kisa khatori tonnai abo chini na bagai si iko hingke haike khatori tonkha hingke ang oro 20 not chhanam bai kha do ek line no hingke tabuk tei ek line chung chhanam lainai running wire danai hingke abono iko obo bai soman khai tei bahaino hai mukhrubui nabonai iko haike phaikhrubui oroni simi taibo o sakani simi start khailai bonai ta ang kisa bara na khatamni hingke oro khatorjak tongbla haini bagai hingke iko no haike murnai hingke murui running wire no chung sabsamai no tola side tongnai hingke haike khainai hingke iko no mursawui saka sorai ro horsanai ang nongno je first phunukmani amo haino same to same khai joto wawi telangnai ta iko kaisa no tongkha tabuk tebo second ba heken wanai norok kesa khalogoi sinai di khalogoi nai kheno haino rungoi thangnai iko tebo sorasai ro banai tebo trot sakhai banai kisa tight khai di iko haike no obobo o line sa taibo babai bonai so ang norok no kaisa kok sana muchungo norok ani o blog nai je khoroksa phano surungoi tongo hingke surungoi bag bo chawi thango hingke norok ano comment khlai sadi ang bo nini o video nai surungoi rungoi thangka eba rungsogya ko chatui chayatui ongkha ba ongya norok ni je hai norok try khainai mani a kok no norok ano comment khlai sadi haike ang tei bo khaksang ma manai tei ang motivate ang nai tei bo haike sang nong ni bagai sanamani tai bo ang tubunani last tag next blog o hingke ang tunai nongni bagai handle sanamani handle tei design flowers sanamani ang tubunai hini wansogoi tongo hingke abono norok nogo busuk jora tei try khai tong ani abono nai hingke abono comment khlai sari haike se ang biskango tei video tubunani hingke haike kok salaite no iko ordek si wawi pheka ango first line by second line waman no kisapano video cut khailia tamni hingke norok rungyang nai sing hinai je kisapano rungya rok hingke ta hingke hani bagai confuse ongna ni kiriwoi ang video kisapano cut khailia hingke abo hanyo wabai nani naikha iko ang bo asuk yak sabiako asuk rungsogyako speed khe khainani rok haino turuk no khai tongo norok bo je surung drop katal rok hingke asuk donan nangya turuk kheno khaidi ang boi ko turuk no khai tongo hingke norok ani je first so
sanamani first sanamani video blog no ya khorok hingke ani description o rijak norok thangai nai di abo first sanamani obo hingke second sanamani ang tei third time o tam sanam abo norok no phunuk nai. Hingke ko chini second line not paina naikha obono paithak hingke no tabuk sora sai rohonai ei hingke khaike no paikha chini second line hingke obono tabuk o taisingo first to khaimani haike no obono chung tabuk haike murui naitongdi eko haike murui yang soman khaiui o running wire thamani no chung taibo kat khai nalai bonai eko soman khaiui eko elangkha eko hike chung kat khai laisine ge paigra kha chini second line to ke tabuk chini third line eko soman khai na bonai ge taibo phaikrobi na bonai ge phaikrob namani yagolo khe hi ko first je tongmani e obo baino mori chung not sanam lai bonai i ko running wire no ang barbar no sabo running wire no tola side tongdi hayake sayang nai okay e hike sora sai rohdi trat chachotondi Gano ongwis thangka sini not hingke sini o third line bahino wabai tutuyong tongkha o video onek log nai ani kuno video phano osok 52 minute ni ongyakho obo ongui tongkha hingke haipan kok rei narok rongnani baisi kok iko obono chini third line ni not paikha hingke tabo obono ui taisingo khaima haike no morui nai soman khaiui running wire no raui nanai niko haike obai khe ang 3 bar phono kamtui khaimani same to same khe no niko haike tabo
running wear cut khaina sinai. Hingke sini third line to wabai kha hingke wabai man pore tak fourth line chung wana nai tongo hingke same to same ke no taibo mukhro buina bo kha hingke taibo walai nei not sanam bonai hingke chung third line jora to full no wamani nei lekha hingke o full line hingke chung pura nai liya direct norok bai wabai si malai sinai o line tangsata o line tangsa wabai malai sinai iko kaisa not sanamoi rekha hingke tai 19 ta not iko oron sima sujana ke wabai malai sinai nai tongdi iko wabai kha 19 ta not total yang ni kaisa ke 20 not ka kha ge 4 line chini complete nang kha nagui man khana norok 4 line complete nang kha ge tabuk obono yang tola side facing go tebo full line wana nangai total 8 line wana nangnai ge chung daising go iko chini running way no chung khatori narukjak ge ta aboni tola side si wana nangnai ba abno tabuk chung filina nai iko haike filina nai ke filina kha haike si wathokna ni bo saka bo thangnai jat kheta haini bagui no chung khatori narugui tono haike to chung sai siman glak bo line jani ongkha kachani line hinai ge aboni bagui khatori tonmani ta tabuk filina kha iko ge tabuk o khator jakni simi saka bo chung total 4 line wanai nai tongdi line by line ang nongno phunugui tongo hingke iko soman khaina bokha same to same taisingni wamani haike no iko sungo bag sanamani hingke starting go no kisa kaham ke follow ma khainai hingke haike starting go chawi thangka hingke ang last o kaham ke no sanai hani bagui ang kisa pano cut khaya kari nongno phunugui tongo. Hingke chini 5 line ni 3 ta not wabai kha hingke tabuk obo direct wabai no malai sinai iko naidi total koita angkha hingte sagani 4 line ongkha tolani 4 line total 8 line joton complete ongkha khikrok ni hingke tabuk khe chung khikrok sanamna bagui wire no haike bagui mananai iko yang kinar kinani 2 ta bagui na kha hingke oroni hingke 4 ta iko lekha oi no joto bagui nanai obo 4 ta kha taibo iko 4 ta obo bongkha norok kisa carefully ke naidi iko taibo 4 ta obo bagui na kha hingke iko yang tei 4 ta iko hingke obo chung tabuk sakani simi wanai joton bagbai na kha hingke tabuk o 2 ta badui o je tongmani obo running wear soman khaioi iko haike mukhro buinawoi o 4 ta tongmano chung first ta wawi nanai 4 ta jora wamani pore hingke abno ar running wear no cut khainai norok nugui mana naidi iko 2 ta badui abno tabuk wanai gesong tabuk o 4 ta no jotono wabai nanai angbo o design no tabuk no first time wawi tongo ani first time wamani hingke abokhe tai kisa design obo bai abo totally different hingke abono chung obono 4 ta karoi joto wabai nai. hingke ko obono 4 ta kakha hingke tabu oboni running wear no chung cut khaina sinai ko
iko kat khlai rukha hingke tabokno saka paisingo ri rohor sinai iko saka paising ri rohor sinai hingke iko je kona tongya de ihi phak tongmani abono tabo aron simi tebo start khaibonai je charta wawe abo hingke tang saka paising khisawi ri rohorka wire no hingke tabo khe je gana ni tongmani abono wawi thangbonai abono bo charta no wanai charta wamon pore khe abono tai bo haino hai wire no sakawti sai tonnai niko charta khe joto wanai first ni not abo norok yapang rogo video skip khainai khele kisapa no bujiglak obo nayo hingke first ni simi ekdom mokol kuchung kheno naina nangnai hai ke kisitsa jaga o phano jodi skip khaike kono phano bujiwi maglak hingke norok tomno surongnai hini wansogoi naine rok hingke skip ta khaidi kisapano niko tisa sai ri rohor sinai hingke kobo wabai kha last ni hingke obono haino hai tebo running wire no cut khaina bonai naidi charta khai dui line chungbai na kha norok nugui numan na niko hingke o je phak tongmani aron simi taktai bo haino hai wanai angobo saka o ayang ri sinui tongo suja ongoi tongna bagui hayake joto boljagoi tongo haini bagui hingke gana ni je wire tongmani no suinai tabo oro tebo mukroboi oron simi charta wabonai je ang tasingo wire bagai namani charta khei iko charta wamang pore khe abono taibo running wire no cut khai saka phasingo tisawai ang ri sinui tongo hege khai tona hege hingke easy ang wanani ekdom suja ongoi tongkhe hingke koboloi rok tongkhe wathogi ang tongo iko obo bahaino 4 taka kha tabok running wire tebo rawi nanai charta khai 3 line chungwa kha iko saka o taibo ayang ang ri sinui tongo hingke tabok iko last ni o charta no wamani pore khe paisinai soman khaina bukha oke wasinai amta haike no hingke ko wabai kha o last ni bahaino hingke chung charta khai 4 line wabai kha hingke obono running wire cut khaijak tabok saka o tebo ri sinui tongjak hingke tabok yang kona phaising ni o kona phaising ni bo same to same haike no phaikorobai nawai wasinai hingke kona ni hingke tai kisitsa abo heart hayango murnani rok aboni bagui no ang kona khaimani no norok no phunuknani nai tongo kona ni no hingke ang cut khailia kisapano niko hingke obo joto no guri uinai chung to total charta khai 4 line chi wa khoya diba hingke obo joto no amta haike no wabai nanai charta khai joto ganar guri bai iko naidi wabai kha konani iko omtui khagoi tebo o 4ta wabonai iko yang 4 iko ro 4 taibo naidi do iko 4 iko khorop cha haiki miliu norok
yaphango starting go kahamke o ang je naman haike follow khai nakhe omta haike no khrap khrap joto milinai ke chungtabo o je chatta tongba mino joto no wabai sinai hingke ko wabai kha tabo hingke obono jora rolai sinai o chatta wabai je tonmani phak tongmani abono aron simi wawi thangsinai ta jora romani haike no iko naidi abo joto no guri bai wabai kha hingke tabo bosudo jora sinai jora ro means aron simi start khai thangsinai aron simi joto wasai thangsinai ta o omta hai design ni hingke o khikrok sanam thani no kisa heart thayung jago ang iko je phak tongmani joto no haike wawi nanai aboni porikha ing saka wawi thangpro hingke easy si pura easy no klai thanga yang saka hingke o jaga simi no kisa kosto ango je tabo khe phak tongmani bo joto no haike wabai rusinai kaisa tight khe iko duita wakha saka bo beri tono ang ge kotai bo phak join rubai sinai ta joto morsai ro sinai angkha abo mors ayang bersai ton sinai ge konani abo joto no ganar guri bai haike theba bai join khai sinai yang konabo hingke kisa bejal hayong jago ang bejal means ang yang ke khonoi nai ganaro tubui mawaya ni bagi kisa bejal hayongo norok ang amte khe tokhe buji ang nani kiriwe ang je haike bera kha haike no join doi tongkha ang ti sawi rok wawi tongkhe norok buji mai ang nani kiriwe hingke je haike bera ja hingke le norok bo sap no nugoi manu je ang boro jara rakha aboni bagai ang kisa pano tai ti sawi walia je haike bera jak haike no tonoi wakha tabo khe yang side ni iko obono bahaino join khai rusinai iko kisa tight khai rudi ke obo to khaibai kha hingke tabo yang tola side ni iko je gap tongbai mani oro joto no khaibai rusinai iko ang eri phuno gano bobo kisa khondro jagi tongma bagai norok kaham ke nugoi man yang tongkha iko hani bagai nang joto ti sabai phuno gai tongo hingke obo joto tabo join rubai noroi malai sinai hingke ko join rubai kha hingke tabo khe obono lekha boi chung oron simi tai bo haino hai wasai thangnai nai do kaham ke iko oro tak tai bo wasai thanai soita lekha boi wana nangnai iko busub tabo khikrok ni busub yakung phano hinai mano songoi tonjaknai je busub bangmani iko ongsai thangte tongani hingke abo khator man porikhe yang bai yang tai bo haino hai join khai rujao haike no tabo khe wasabai thangsinai tabo khe kisa easy ongoi phaisa kha hingke haike no joto yang bai yang khatorui joto haike no thangsa sinai iko busub chini yakung busub chasai phaika hingke iko yang teibo manjoi rujao nai obno kaisa khator man porekhe a wire bai tei oino wire no khatori ruo iko naidi hingke tight khai rudi iko ongoi thangka naidi ongoi thangka hingke yang teibo abo bai obono join khai rubudi ko hingke busub subsa ongoi thangka naidi hingke chini kaisa busub tongoi paikha iko o kiting
kiting golong golong ni simi lekha di total 6ta kake aron simi chung chenglai niko 2ta bat khibui o kwchani no chung chengnai a kiting no naidi o kiting ni simi yang ni kiting jora lekhawi na di 6ta kake hingke aro ni 2ta bat rubui o kwchani no chung not swnamnai niko hingke tabo oroni no yango yang gana ni bai chung tebo haike no join khai thangsinai ta yang ni haike iko yang kagleleng ong tongmani obono haike join rubai dosinai obo kaisa color ni bagui chung romui maya ong tongo mix color hingke chung romui mankhamung obo white color ni bagui chung romui manya norok kisa phak hai je jaga ongoi tong ayang no join khai ridi hingke ang omta haike wathokjak liya haini bagui tabuk tisawui mana sinai norok nai tongdi ang philui mana kha tisawui hingke iko kiting o bwlam ni simi yang bwlam tola jora iko osok jora chungwanai norok naidi 6ta kao hingke aboni pore ke 2ta bat ribui o kwcharni obno no chung haike wasai thango o kaisa not khaimang pore hingke obo bai obo yang ni join rui rwnai haike no busu bongoi thango. hingke obo iko wabai kha hingke taibo iko o kiting bwlam oron simi iko lekhai nao hingke 2ta bat rubui taibo haino hai oron simi wasai thangbonai ang joto phunugui tongo first to last wamani.
Obo bahino kisa busuk keplat hayang se phaika. Hingke kisa keplat rongkheno tei onyorokmo pura ganar guri bai wabai mani poresi saka bo chongrobnai saka agok sai thanai hingke osok no tabuk wawi yakarui tono niko obo pai bukha yang te kisa join rojaknai tongko kaglai leng hayang tongo iko. Hingke abo bo wabai phaika tabo iko tei bo bwlam nai bonai nyai disung iko o longlong o kaini longlong yang ni longlong simi yang longlong jara chung duita badeui tei bobo khainai. Hingke chung yang ni busuk bui ko wabai kha naidi hingke tabuk yang ni ongkolog ni simi waya ko abo wabai direct malai sinai naidi iko koitaka khanai di ang lekhai tongo hingke tabuk yang ongkolog ni wabai malai sinai iko wabai kha jotono ongkolog bai yang bwskang jotono busuk chuk sabai thangka naidi yang ongkolog bo phunuga no yang bo wabai jak iko busuk tabuk khe chini bag achuk sinai joto busuk wngkha yakung dei hinai khikrok dei hinai jotono ong sabai phaika bag chasanan bwkhak thang tongo hingke tabuk khe iko tei bo haino hai o longlong ni simi no oro ni simi chung not swnamsai talangsinai kwpla khe tabuk khe easy ang sai thangka. Iko isa chuk sai thangka bo naidi iko naidi naithotok hayang sai phaika iko obono bahaino oro ni simi join ro sai thangnai busuk keplat khai abo khai yaphang ni simi klai tongkho haike no joto norok je kepla tongmani bo haike phak tongmani no haike wasai thangke no nongni bag chasai thangsinai norok wawi thangte stongdi iko naidi ang yang konani bo wabai kha naidi iko yang konani tasingo wajakya wasabai kha iko yang ongkolog bo wabai kha chini bag ongnan bwkhak thang tongo kuchuk kasai phaite tongo iko hingke tabuk o phakni simi tei bo wasai thangbonai haike no norok wasai thangte tongdi khe nongni bag chawi thangsinai tak tei kono kosto koroi starting go chung onek join rok dona nangkha kisa careful khai no chongma khaika hingke tabuk khai chini bag tei kono kosto kori kha haike no je phago khatori yang ni khator sai thangke no chasai si thangka iko naidi. Hingke iko osok wakha naidi osok chuk saka iko khikrok tongkha no kuchuk khe hingke tabuk o phak tongmani bo tei bo wanai
sok saka oborok o wire rok buljak boromoi tongo kisa tisai manabo iko oroni simi o phak ni simi wasai thangsinai haike no iko wabai kha jotono naidi hingke ang jotono finishing khaibe kha kaisa narui tongkha just norok no phunukna bagui sample iko baike finishing khai norok ang tao phunuknai obo kaisa narui tongsiu obo je wire tongman no chung jotono bisingo sitogui mar horo line line khaiui jani line ja jotono sitogui rohobo hingke je bara angman no hingke cut khai paio hingke obno tabuk chung ulta philui nasinai ulta philui na ke easy ango iko ulta philui na kha hingke tabobno murbaiui dason bai ri rohor sinai ani bag ulta philmani si pura lota sai naithogui tongkha naidi busuk ke hingke chung tabuk obono belai sinai iko haike dawi ri rohor joto haike dai ri rohor haike dawi ri rohoi bara angke kepla angke bono kat khaike no chini bag complete ongkhata iko haike sodi norok jesuk daman sak dadi jesuk daman asuk no bag ragongo hingke jani line ja jotono ang haike no dawai tongo bag to chini almost no paikha hingke tai handle simi se bakki hingke abo khaina sakang tabuk chung flower swnamna bagui iko wire measure khai tongo obo ang total nanai oro 5 feet iko 5 feet nakha tabuk cut khaisinai hingke tabuk ke chung flower swnam sinai omo haike yasiwo norok phanina di haike phante no tongdi ulta philui wire no ulta philui na di to haike kiting khaite kisa chokhe norok flower busuk to runai asoke no bathagui iko haike wire no full khaiui iko ok kachatui dasonui ri rohodi haike sorasonui ri rohodi obo rohmani yagolo haike obisingtui sorasonui nei rohorui tight khaimani yagolo obono tai waisa haike tui phaiui bisingtui sorasonui rohodi haike no chini flower bangsai phaite tongo oro tai bahaina hai full khaina di kechatui sorasonui rohorbudi aboni yagolo hingke amtui dasonui ri rohodi haike mang khai thanai chung joto obono haike mur khlai di gete bisingtui sorai rohodi aboni yagolo tai boro full khai di aboni yagolo dasai rohobudi dasamani yagolo hingke tai bo kachatui soraui ri rohorbudi tight khaibudi tebo amtui soraui ri rohodi hingke no chini flower chanani bkhak thang tongo iko joto same to same ke no space kori khai jotono amta haike swnambai nari o je space tongmani jaga o jotono amtai khai nari tight khai hingke no chini flower ongkhata easy no obo bahaino easy process itai bo obono bo sorasonui rohodi naithoksai phaite tongo tai bo mur khlai budi iko hingke chini flower ready se ongkha naidi ayang bokong buton di tamni hingke ayang phana bo nangan bla ayang ko flower khapro bag o khapro nangan haini bagui kisa last o bokong manarugo hingke iko ongbai kha hingke o kacharo bukhrui runa bagui ang o red color ni wire no rawina kha duita hingke obno tabuk
bukrui senam sinai hingke ang norok no tasing first to sajak ang flower senam pro kisa kerak wire no use khainai hinui ang norok no je packet o 70 rupees ke chungma pai hi samani obono iko obo rago haini bagoi obo chung pai pro 70 rupees ke maro ang norok na pro samani flower senam pro norok no phunok na hi samani obono kajatui dora rajak obono osok nango o flower senamani kwkrang je abo bahaino 70 no maro o je kajatui dora rajak mane 70 maro hingke iko chini flower ekdom ready wngkha ko tinta senamka hingke obno tabuk chung ton sinai hingke taibo ang extra haino senamui tonjak iko naidi obo ke ulo rogo rona bagai o pink bai orange color no hingke chung tabuk handle senamna bagai taibo haino hai wire measure khai tongo obo total 7.5 feet no nanai obno bo hingke obo bai chung handle senam sinai iko 7.5 feet ongkha hingke obno same to same omta haike no total 8 piece wire chung cut khainanai tamni hingke side kainui handle rona bagai hingke kaisa side o 4 wire nangnai haini bagai chung total 8 piece wire cut khainani nangnai hingke joto saman saman kheno cut khaibai nakha hingke tabuk ang sorawi nakha iko kaisa side ni bagai kaisa side handle ni bagai 4ta wire nakha hingke chung tabuk naidi oro kisa kaham kema nainai o handle senamnani yangbo saman khainakha hingke joto saman khaibai nakha tabo obno chung bwkhnai beni rabma haike chung obno wasinai bwkhnai beni phano hima nongya khe o wa bai chung wa bai ro dummani haike phano ro dummani haike phano chung ma khaisinai hingke iko first ni je wire tongmani abno khainakha second ni nobo berebui rukha iko je wire no nungyang side nao ayang no tai kaisa wire no nana nangnai iko o wire tabuk nakha bele iko amta haike ti sawoi haike khaidi berebui rudi ta suja sujang yajat berebui rudi hingke a wire no chung tabuk yang side tibo haino hai iko yang side tibo haino hai chung obno no tonai hingke iko berebui rukha naidi je side tui to jang kya side tui ya berebui kathi bereb khai ri ro haike no chawi thango iko obno khiklai obno ti sawoi e obno ke khiklai tight khaidi tight khaike nongui thangka hingke aboni agolo iko last ni chung obno bo haino haike no berebui runai naidi hingke obo to paigra kha hingke tabke tai kaisa chini tongkho tai kaisa chini wire iko obno ke ungklok tui chung kiting khaina bagai ungklok tui wasai phaio iko haike bereb sawoi kathi bereb haike bereb sawoi iko haike tui phaio hingke si ungklok tui bo wajagai thangnani yang bwskang tui mangsi wawi tongya diba chung hingke ayang ungklok tui bo haike no chung berebui nabo ke yang ni to nagra kha yang waisa ke khaina nang tai yang ni to nakha hingke tabu yang side ni no tai bo haike no kathi bereb khaijai phainai yang waisa ke iko saka kasai tongkhe abno tola khiklai di tola kasai tongkhe abno saka kisawoi haike no chung berebui jotono tight khai haike mang khai thangte ke no chini handle ekdom complete ong thanai norok no follow khai di ong thanga no haike no iko joto haike berebai na di obo chung buri rok ni bwkhnai rabma haike no obo rawi ma thango iko tight khai di hingke no iko complete chengkha tabo obno chung oro khawi runai means yang tui sorawoi obno tight khainai iko yang tui wire no sorawoi yang ni belam tui sorasanai naidi ei yang tui tight khai di tight khaioi obno tabuk tai haike no kathi bereb ke kholsawoi phaisinai kholsawoi nai yang ni yak bai chung tight khai bono romi tongnai do naidi iko tight khai romi tongkha hingke tabuk yang side ni wire no bo haino chung haike no subiri rohoroi iko yang side no chung haike no subiri rohoi yang tui subjawoi tight khai yang tui kathi bereb khai kholsai phainai iko yang nagoi ni mankhana iko
ke kholsawi tight khaini ta tight khaiui u yangni jihai jagao suplajak yang bo asuk no khol khlai thangna asuk jarano okay ani bag pura complete ongnan thang tongo te kisasi o handle paikeno paikha tai flowers thepakeno okay abono rok of bag ni final look naina bage excited de angke to belai ni excited kosto mansoka pura godna rok ruwayo bisma rok ruwayo markheno ke abono phaidi chung chini bag ni direct final look nailai sinai iko chini bag complete ongbai kha chikon lulu khai kuluk sasa khai ang naithok jakha ani bag no kosto khaibai paiui amta haike result namanke kha belai tongthogo hinke taibo bwskango swnamnai bu color ni swnamjaknai abo saimaya ko haibano bwskango taibo nongni bagui video tubunai hinke ang tabo o bisingo bottle dawi naigrana iko bottle dawi nakha hinke abono tini ni bagui osonong sinai nrogoi malai next vlog o jotono kaham korongtei save tangbai di hambai।